komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Semla Size 56, Maing Gabi, Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, lakataray sang panahon. Senaryo diri sa Negros kag Bacolod, we have Aksyon Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Aksyon ba mayong gabi kag sa aton mga listeners, ari ihatag naton lakat sa aton tiyempo angot kay Bagyong Dante. Tropical storm ang iyang kategory, may international name ni siya nga Choy 1. Mintinado iniya ang iyang kabaskugon pagpadayon ni siya nagagiho direksyon namin na nakatungdan northwestward. Diri sa may Philippine Sea, no? Diri sa east na yon, gatubang sa baybayon sa Pasipiko. Ara siya subong ginatantya ang iya distansya 335 kilometros ang iya kalayoon sa nasidlangan namin nasidlangan sang hinatuan. Surigao del Sur o kon 455 kilometros. Sa nasidlangan sang Surigao City sa Surigao del Norte. Ang iya nga coordinates grid o kung iya nga lokasyon sa aton nga PER 9.3 degrees north latitude, 129.6 degrees east. May kabaskugon ini siya nga hangin o kung persa 75 km per ora. Nagamadlos ini siya masobra sa 90 km per ora. Kag nagagiho ini siya sa direksyon namin nakatungdan northwestward sa gihapon sa sulod sang 20 km per ora. Ang iya madulot sini sa sulod sang 12 oras ari siya sa 365 kilometros east of Surigao City sa gihapon.
Kon 24 oras sa buwas sa gabi, ara siya 250 kilometros is Uburungan City, Samar, no? Ang kategory nila, ang una ko na mentionar tropical storm, ang iya kategory, ang kadua kategory, ang muning tropical storm sa gihapon. Kag sa masunod o kon 36 hours forecast sa Miyerkules ang gabi, may kabaskugon ini siya nga hangin 85 km per ora. Tropical storm gapon ang kategory, kag ari siya sa 245 km. Nawala si aksyon gani haw. Anong natabo? Balikan ta sa dugay abi, unsay nahitabo nganong naputol man to iyang linya, nagpaurok-urok na to sa tanim. Okay, diga monitor kita sa lakat sang bagyo nga si Dante, mga kaaksyon, ano? Oo. Ano to ngalan sa international name action hence si Choi Juan, man, Choi Juan, ang ngalan si India. Lasay 59 Action Radio Philippine Standard Time. Kabalo ka mo, ang program naton without the lakat sa panahon, do ka kulang gid, do di ka kompleto bla. And dami gid nga may ideya kita kung kumusta lakat sang panahon, mga kaaksyon sa matag adlaw nga tanan, no? Na check na action Henry. Si material medyo lang alang siya. Sige. Last call. Kung why gid man, okay na lang action hands no problem. Pero tiyan mo na ang ara siya. Okay, sige. Nag-ring si material ba? Si Bla nag-brown out to sila. Pero kung mag-brown out, connect sa telephone, duway man na. May separate man ang kwan mo, may separate man ang line. Ari na si Sir Gani, no? Sige. Sige. Last shit na, mga kaaksyon. Padayon lang ka ba sa pag-monitor, ha? Kung kompletohon talang ang aton sining pagpangalagad sining gabi, mga kaaksyon. Kung alang-alang na siya action hands, ara na sa. Sige, nag-idag-idag, gurugamay, gapulo plastar si Sir Gani. Sige. Sir Gan, balik sa imo, Sir Gan. Padayonon ko Sige. Sa 36 hours sa Miyerkules sa gabi, ari siya 245 kilometers east of Juban, Sorsogon. Ang kategory yan ay tropical storm. Kag sa Webes sa gabi, 48-hour forecast, amuning delikado. Nagbaskog siya, kategory mas severe tropical storm siya. Pero ang lokasyon niya is of Infanta, Quezon. Sa Biyernes sa gabi, 275 kilometers east of Kasiguran, Aurora, layo-layo na siya, pero STS o severe tropical storm sa gihapon ng iyang kategory. Kag sa Sabado, 72-hour forecast, manaog na siya sa tropical storm. The following day, inang Domingo, tropical depression na siya. So, ang halit niya lang sa ato, naman ang isolated ng pag-ulan, no? Ang iyang mahalit sini, amo ni ang hazard affecting land areas. Pero ara lang niya sa Kabisayan, nasidlangan ng portion sa Northern Samar. Ang sa coastal water, sa ara lang sa Visayas kag Mindanao. Kag ang iyang persa, no? Variable baylo may mabaskog tapos manaog siya eventually. So ang aton taob alas 4:01 karon sa kagahon. Punto 6 ang hunas sini nga gabi alas 9:36, 0.0 metro. Ang tunod sang adlaw alas 6:02. Alas 5:21 buwas sa aga mapakita ni siya. Ari siya sa 26 to 33 degrees Celsius. Aton nga tempo. Okay. Kadto kita kay Bulkan Kanlaon. Si Bulkan Kanlaon may anom ni siya kapag tayog, no? Sa 24 oras ng obserbasyon ta. May ginbuga ini siya puti nga so white stem laden fumes. Kasarangan ng pagbuga nagtimbuok ini 200 metros salin sa iyang guab.
antes ini siya nagkulap sa direksyon amin ha nakatungdan kag nabagat na nakatungdan o kung northwest kag southwest. Ang asupre naman o kung sulfur dioxide natakos ini sa 510 toneladas sinilang tinalikdan Mayo 29. Padayon ini siyang ginamonitor sa aton GPS kag electronic tilt meter dira. Ang gamay nga pagubag sa nanubuan kag sa tunga-tunga sang iyang amaga. Amo ni mga parameters nga indikasyon nga may hydrothermal tectonic o kung deep-seated nga proseso ang magma dito sa kaidalum-daluman ni Bulkan Kanlaon. Sa liwat di OST Peoples, in collaboration sa aton, liwat nagapaabiso sa aton publiko. Kag general stakeholders ang Bulkan Kanlaon aral yapon sa alert level 1. Okay, kadto kita sa earthquake information. May-ari ta di earthquake information. Tag-ina alas 12:31 sini nga kaagahon tungang gabi action dry nagtayog 1.9 pero unfelt ini siya. 15 kilometers north, 21 degrees o Basay Negros Oriental pero ayong batyagan. Kag amo lang ni siya the rest earthquake information iban nga lugar ang nadulot siya lang di amo ni ang Basay nga akong ginlawag. So amo ni monitoring the alert warning system sa aton lakat sang tiempo kay Bulkan Kanlaon kag earthquake information action right. Dotro tawhay man ang palibot kita Sir Gan no? Inang may ulan lang ta. Ang trafya labot na di sa aton may porsyon nga nagaulan may porsyon nga wala nagaulan. So isolated ang rain showers ta. Yes. With that, Sir Gan, salamat gid. May gabi. Okay, welcome. May gabi. Yes, sir. Action firing line. Sige, amo nang lakat sang panahon bulubantayan taning si Bagyong Dante mga kaaksyon, no? Next mga pila ka oras posibility igo siya diri sa Pungsod, Pilipinas. Pero ti amo na sa Negros kag Bacolod medyo layo man siya diri sa aton pero amo na di lang kita magsalig mga kaaksyon, ano? Sa sinimat tiniyon makaaksyon nagapangayo kita sang giya kag pag-ubay sa aton sini nga pagpangalagad sa aton sini mahal nga Ginoo makaaksyon. Ipalayo kita sa mga disgrasya, palayo kita sa nga sa isang balatian mga kaaksyon kag magaabot sa aton ang katawhayan kag libre kita sa anuman nga dapat aton nga himuon nga wala sang sablag. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:06 na sumo nga adlaw Lunes kita katapusan nga pizza sa bulan sang Mayo 2021 May 31 na kita mga kaaksyon. Buwas Hunyo 1 na. Grabe ka nasig sang panahon na. Anyway, sa bukas ng aton sining Facebook page pagya sa aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, YouTube Plus, ang aton sining Twitter account, ang aton sining text hotline sa 0963-757-0874. Mga ka-aksyon, mensahe nyo, 2 to 3 liners lang please. Aksyon Brian Warden. Aksyon firing line. Onboard na, Tub-Tub las 9 takna suning gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano ba lang nagalinagumba nga balita sa aton suning pagpangalagan? Atensyon sa mga tawo diri sa Negros Occidental sa mahiligon gidya magbulang kag iban pa nga illegal nga sugal. Kay si Negros Occidental Police Provincial Office Director Police Colonel Romy Palge, nagmando sang strikto kag hugot nga pag-monitor kag pangdakop sa mga nagabululang mga kaaksyon. Action firing line. Isalanik ka advice ni Palge matapos nga si Presidente Rodrigo Duterte nagmando man nga mga mass gathering dapat untato na ini. Kung hindi mauntat, si Kapitan amo ang dakpon. Iskaban Kalanto, Barangay Tanod, mismo ya ang isa sa mga nadakpan nga nagapasampok kamanok nga may bulang. Action firing line. Susko, nano nga sitwasyon, hindi ka mga dungol.
Speaking of bulang action hands, may gina-check ko rin sa Bacolod. Diin nga barangay dis Bacolod nga may nagabulang kung Sabado kag Domingo sa sulod sang balay. Action firing line. Ang manok ko di ko ni bulang mo na action hands nga may bulang. Once nga nagasampo kanay, ina sila. Hindi mo na sila maawat as long as nga ina balang, hindi namin ko, hindi mo na sila maawat, tob-tob nga naga-shapples lagi nga duwabla. Tikon sa sulod sang balay ka, gapakasuhot guro ni sa dalom sang katri mo, lamisa dra, pati guro sa ibabaw sang basin nyo da kon tubtubuhi nga makasikad sila ga, inaway ni sila nga duwa mo. Action firing line. Tidres Bacolod ko no, ara sulod balay, dra na lang sila bulang para hindi magkaladak pa. Action firing line. Ihutik ko ni Blas Police kung di nga barangay bla para magkalauntat ni sila. Inano nga mga tao nga doy ginisliya kadudlaan no. Kung way ka mo nahadlok sa otoridad, pandakpon ka mo mahadlok ka mo dapat kay COVID-19. O, amo mala ng aton. Ang iban nga balita sa Negros Occidental Police Provincial Office. So far, way paginman sang police diri sa aton sa Negros nga nagapang hold up. Action firing line. Kag suno-sanok po, mga maayo yung police tadi, mga mabuot. Ang iban lang galing amo na way paninlo sila nga istasyon. Ariyo to bla sa Ibimagalona nga nadakpan to sang Napolcom. Ti subong tinlo na ginbalikan gid ni Attorney Joseph Siles mga kaksyon limpyo na naka-improve gid man. Action firing line. Ginambalta man ning pulis nga nagapang hold up dito sa Luzon. Nay pulis to nung hold up 5 mil man lang nakuha gani. Way nagid guro na no. Do na ko man ni sweldo pulis na doble gani ni Duterte ni pagkatapos pag hold up ha. Dres Negros waya sa Bacolod way man mga mabuot ka pulisan tadi kag basi mga pulis tadi inang kuana ina balang pagtapos sa trabaho pulis balay kag upod sa pamilya kag mag banding-banding. Action firing line. Sige, ang balita diri sa syudad sa Bacolod, good news subong hapon because nga sa third and final reading ginaprobahan na ang Bacolod City General Hospital nga ginduso ini nga bill makaksyon ni Lone District Congressman Greg Yusitaya sa tong 17th Congress pa. Timagambal kita 17th Congress, nakalabay naman ta sa 18th Congress, 19th Congress subong lawig-lawig lang ang away ni Yusitaya das Kongreso na. Action firing line. Sa Senado niya. So tigin pirmahan na karon kay plastar ta ni makaksyon 17, 18, 19. Tatlo ka hagna, no? I mean, tatlo ka hugnat ang palusot sining Bacolod City General Hospital mga kaksyon, no? Congratulations sa kay Congressman Greg Yusitaya sa sining bill mga kaksyon agon nga matukuran sang hospital ang syudad sang Bacolod. Action firing line. Ang ibang nga balita diri sa Bacolod, diri kita sa Sex Development Center. Sex Development Center. Social Development Center. Ang SDC, Black Action Hands, naglain man tong meaning akon man. Naimo man to nga Sex Development Center man. Kumusta? Kumusta na da subong? Bisa nang ilada nga balay-balay, da do kaluluoy, ano do squatter blang kalimbawa, ho? Sa pagkahigko nga daw ka damakla si lugar way dapat ining kabataan da nga pamutang da nga may mga crime nga nakomiter ayon isla magplopang limpyo man da kun tani no. Pasensya gid Sir Alex Montesa kay gakasala ko sa dila ko bla. Action firing line. Social Development Center hindi ya kay Sex Development Center. Kabalo kami nag-viral nga video actually isang nagligad pa ning si Mana kala hindi naton matumbok gid mo. Kay kabalo ka, ini nga video nga ini last year pa ni pag-insyende naton, no? Ang nagapanagiya sang video kundi ko magsala action hands kabay pa nga masiruin ko ini isa ka job order. Action firing line. Na posible dira na assign sa Sex Development Center. Kag na videohan ining kalukuhan nga ginahimo sa mga kabataan da nga may mga may arasang na komiter nga kriminalidad nga hindi pa pwede mapreso bangod sa pangilinan law. Action firing line. Tidras la pinabutang sa SDC yo. Ang ibang galinumpat da do damo naman mga cases ni lumpatanay da pero duway gid di marehab gyapon ang ila pader da. Action firing line.
daw mo na bla, no? Pero pagkaroon tani. Ginatawagan nato na actually ang DSSD in the person of Madam Pasita Tero. Way pagid ka reply kasi sako-sako pa si Madam Kabalo man tani sila nga masako man ning opisina nila mo. Action firing line. Pero gin komisyon aton section Alvin Grava nga makakadto dito sa SDC mismo tonight. Manglingling ta to, mang aswang-aswang ta to Action Alvin basi makasiplat ta kag pwede ta makaulo istorya da sang tawo da. Action firing line. Kaya ang video nga nag-viral kag litrato niho, porte mo. Ang babae ang lalaki nagapungko sa bangko, action hands. Kag while gapungko sa bangko, ang bayi gapungko man sa iya nga nagaatubang. Kamo na lang na imagine. Action firing line. Kung gainano inisla porte nga kabastyan nga mga kabataan, no? O, gapungko ang laki sa bangko, tapos ginapungkuan man sa babae nga nagatubang sa iya. Abi i-demonstrate yo dabi kamo lang dabi. Action firing line. Sa ibang nga balita makasyan sa aton sininga pagpangalagad, dito na ipagseryoso ng programa tanga do ka seryoso gid. Laktan ta man isang yumyuhom gamay, no? Munisipyo Santo Boso kag Isabela ho, lockdown tubtob Hunyo 2. Ahay. Grabe si COVID-19, no? Action firing line. Sige, balikan ta na karon mga kaaksyon kon COVID-19 na paghahambalan baw kay ina sa Don Salvador Benedicto. Porti nga akon galantaw lang ko sa sitwasyon nyo da nga nagapang-release kamo sang 4-piece mga kaaksyon. Ako yang ginakurog sang natabo da. Na no man sinong ga-organize na sa pag-release ang 4-piece na nga way kamo yung social distancing man? Way kamo yung nag-kwan? Way kamo yung way isang may mga tao da nga nagasaway? Oh, way man da sa anong sitwasyon man sa pagkadamo tao way nagaginutok daw atong gahinaksanay lang. Action firing line. Oh, daw to lang daw way na isla kabalo nga may COVID-19. Oh, sus may nagkulo-komentar man nga maalam hambalya way sang COVID-19 way cases sa Salvador. May duha ka kaso subong na sa Don Salvador para kakabalo. Kag kung ginpost man to sa social media, hindi bot sulungon nga mangguba kundi i-remind. Imo kontrahon mo pa yang maayo yang pag-post da para ma-remind taning mga nag-organize ning pag-release ng 4-piece da. Action firing line. Ha? Tapos mambalhambal pa nga para lang gid istoryahon. No. For benefits ng Don Salvador Benedicto people na ang ginahimo tadi. Oh, karon ka lang. Action firing line. Sabi da son pulo panilag man. Action Brian Morgan. Action firing line. Gusto nila ni Permia panami ay lang Permi bisan sala na hala tadlungo padayunon lang yapon. Action firing line. Dire kita sa mga balita sa national kag international subong gabi mga kaksyon, no. Ti ari na ho kay sa nagligad tong adlaw balko sa inyo may ara sang ginatawag nga anong tawag sinigani LTAP. Pwede ka kakuha lisensya action hands ang imo da nga may 45 ka na. Pwede mo nakuha ang lisensya para madala-dala mo siya gwa sa imo puluyan. Action firing line. Lain ng 45 ni Action Henry, kuha na yan ng birador. 45, pwede mo yung bitbiton kung may ara ka license to own sa imo nga armas luthang, no? Sa mga pribado nga mga tao. Hambal ko gani doon di manami because nga hindi man na garantiya or guarantee nga kung may license to own ka, do ay na nagaliwat ang huna-huna mo. Isa sa requirement or isa sa mga requirements amo ang pagkuha mo sang neuro examination action hands. Kung wala ka, di ka kapasar sa neuro hindi ka kakuha sang license to own na sa imo nga armas luthang. Action firing line. So ang armas luthang nga ina makonsider ina nga inang gadala ka nga illegal. Action firing line. Amo na bla, no? Ang sulpak ya action Sir Alex Montesa hindi syempre. Bo ari si Sir Alex ka given na gini nga sulpak na iya way niya serial number. Action firing line. Kuni ambal ta na ko nakapasar ka sa neuro hindi na garantiya nga after that ang imo sining nga mindset normal gyapon kisang ulo sa tao galiwat-liwat labi na gyud kisa nakainom nakasyabo. Damo na bla. Ti kadamo sa kakatabo nga nagapangluthang iban gani nga mga armas da mga kwan ina mga lisensyado di Blackson Hands. Action firing line. Lisensyado now. Dito sa iban nga pungso nagligad to may mga mass shooting nga katabo. Ti subong mayari naman no. May ara naman sang mass shooting dito sa Miami, Florida mga kaksyon. 20 yang patay. Masobra 20 man ang pilason.
Kag didto mga kaaksyon sa ila subong may ara na sa mga konsyerto. Ang mga biktima diri sang concert mga kaaksyon, ining nga mga tawo nga naara sa konsyerto, ginatawag nga concert goers mga kaaksyon, na pinangulanan sila action hands ang armas lutang. Action firing line. Grabe niya mo. Daway lang ah. Ang mga suspect action hands, mga kaaksyon, sakay sa isa ka SUV, sa isa ka Nissan Pathfinder nga salakyan niyo, pribado, nakahudis ang mga sakay diri kag naka-mask. Paulanan nilang naglalantaw sa konserto action hands. Kala tumbang iban mo. Action firing line. Ti ato sila nga mga tawo, way takbalo ko ng mga armas sila to mga lisensyado kun hindi ti ginapangita pas la subong. Ti didto ya sa mo nga mga pungsod, strikto na katamang otoridad ta to. Strikto na to ya. Hindi kagidya kalusot to ya kinanglan kun gabit-bit ka armas imo sa lakyan ginatago mo da may lisensya. Te, amo na hambal ta, may lisensya o kung wala, hindi garantiya nga way nagaliwat ang utok mo kung mahimuon ka nga katuntuhan. Action firing line. Ang iban nga balita makaaksyon, masadya ni nga balita for political or for politics update nato mga kaaksyon. Kay sini nga hapon, mayroon sang convention ang grupo sang political party nga Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o kon PDP Laban. Nga ang presidente diri makaaksyon amo iya si Senador Manny Pacquiao. Action firing line. Pero may ara sang isa ka convention nga ginpatigayon didto sa Cebu mga kaaksyon nga si Pacquiao action hands wala gininbitar. Action firing line. Wala siya kabalo or kabalo man, wala lang gid siya naghiposipos man nang siya ikiti inang way gani gin-invite mo. Didto ang ginistoryahan nga isa nga dako amo iya ang adoption sa resolution nga naga-convince kay Presidente Rodrigo Duterte nga magpadalagan action hands way katalak-ani magpadalagan bilang Vice Presidente sa 2022. Action firing line. Ihatag nyo naman sa iba para daw lain naman. No? Puro lang tayo karon. Although Duterte naka-perform action hands. Ako na ko mag-rate yan, naka-perform si Duterte. Hindi man nato na perfect, sino lambing tao nga perfecto man. Pero ngita naman tayo iba na. Action firing line. Ang ginakulbahan ko, di po lang, ginatawagin ng National Council meeting sa Cebu. Sa din si Vice President for Internal or External Affairs nga si Raul Lombio. Amo ini ang nagpanguna dito action hands kay wala as Pacquiao. Action firing line. So, adoption ini or gin-adapt ang resolution to convince Presidente Rodrigo Duterte nga mag-run as Vice President this coming 2022 nga presidential and local elections. Action firing line. Nan, amo ning nagkalahinabo to kaina didto mga kaaksyon sa Johnny no. Tingako na naman diri nga si Pacquiao ay kabalo ka daw ilas sini napatikdan nga si Pacquiao daw may lain nga plano sa 2022. Action firing line. May plano sa 2022 sa Pacquiao mo. Tiyan mo na nga daw, di tara kay Pacquiao da. Kag isa pa, kung magpapili si Pacquiao presidente, at ang isa pa nga magpapili from Mindanao action hands, kung duwa na sila, basi maagaw ang pwesto nyo da sa lain nga mga tao na naman kung padalman nyo git. Action firing line. Ang ako naman diri ginatulok action hands kag ginamayuhuman mo gid action arayo akon pananawan malan nimo. Ambot kun ara man ni sa huna-huna na action Henry Abe. Kun ginatulod dila action hands nga kon si Presidente Rodrigo Duterte magpapili vice alkalde o kon vice presidente, ang himuon nila nga presidente action hands abutang tabi si Senador Bongo. Senador Bongo for President, Vice President Duterte. Ang resulta action hands, daog din sila nga duhaya. Daog sila nga duha. Ang ginapananawan ko action hands, ma-resign si Bongo, masaka si Duterte, mahimo presidente gyapon. Action firing line. Di ba action hands? Posible na. Pero okay man okay, siyempre lang, hindi ta mag-okay. Subong kay si Duterte, presidente lang, ang kadikro maligid. Okay man no? Ang nagakontra lang dati, hulat-hulat lang ang musang chimpo nyo Kaya para sa ako niya, bisan wala kong ginboto si presidente o kung lain ginboto ko, for ihimplo lang niya.
Kay tungod siyang presidente, updan tagin ni saya. Kaya kung may mga suggestions ka mo dira nga pwede paabot it sa office niya via may mga 88888 dis lang ko nanood ati iparating talang doon baka makita man nila Action firing line. Amo man lang na pananawan ko no? Kung si Bongo abi magpresidente, Duterte vice president ka magdaog sila nga duha. Ang balantayan de kung sino ang numero 1 nga senador o ano nga sitwasyon dira abi no? Isa lang sa mga posible nga matabo mga ka-action. Sige, dira lang tanay asta, mga pananawan man lang ng akon, kabay pa nga amo man ang sa inyo da konsulon lain man ang akon, paki-share lang di. Butang sa komento nyo na kay basahon takro para makayuho man kita. Ang COVID-19 makaksyon sa Pilipinas subong may bag-o nga 6,684. Nagdugang na ini kag naglambot sa 1,230,000 o 30,000 rather 301. Ang aktibo nagapabilin sa 54,290. Ang nakarecover 1,155,445 mga kaksyon, no? And ang patay 20,966. Action firing line. Ang ginakakulbaan ko nga nabasa ko nga balita kay Action Hands ari. Kay dito sa Vietnam Action Hands, according sa mga report, may bag-o nga variant sang virus to subong nga hindi mo na makuha pa sa droplets kundi makuha mo sa hangin Action Hands. Action firing line. Ina daw kadelikado na sina. Grabe. Dapat mangita na ta sang tikang kung dapat mahimo ta sini. Aside from pangamuyo, dapat ang disiplina naton subong sigihon tagini. Kadelikado na gid sina iya. Sa Vietnam ina kag kabay pa nga hindi lang ina matuod. Kay sa Vietnam subong nagasaka man to ang numero ni COVID-19. That's why nga hindi kita maglahog-lahog yun siya kay si COVID-19 kag kuno nga variants ang virus subong nga nagatuhaw matuod hindi lahog-lahog. Action firing line. Oo. Si Senador Francis Tolentino mag-aayo sa Interagency Task Force sa National nga ang pagbakuna himuon nga waterfalls policy. Ina ba lang ihulog-hulog mo siya kung ang A2 hindi ipasa sa A3. Kung ang A3 hindi ipasa sa A4. O? Kung ang A4 hindi ipasa sa A5 hasta nga magamit ang mga bakuna nga ara da subong mga ka-action. Action firing line. Sige, amo na mga bulo-balita sa national so far ang dulo-dalag ko subong adlaw. Kung may ara man iban basi way ko ma-locate sini nga hapon Action Hands, na? Action firing line. Balik kita diri sa lokal. Bantayin nyo karong SDC kay amo ning pamisyon ta kagayoon ta si Action Alvin Graba mga ka-aksyon. Okay, dali gid lang. Kay si Ma'am Tero nag-communicate naman sa aton. Sige, basi malambot ta siya karon no? Sige. Sining adlaw mga ka-aksyon, sa nahambal ko na nga ginpasar sa third and final reading mga ka-aksyon dira sa Senado ang ining ginatawag nga Bacolod City General Hospital. Unanimously 23-0 wala sang may nagkontra. Grabe yan no. Ti sang first term ni Presidente o ni Lone District Congressman Greg Gasataya sang 17 Congress pa, gin-refile ya ini sang July 1 o kung ginduso niya ni, pero gin-refile ya ini sang July 1, 2019, mga ka-aksyon. Kag sa ikaduhaya sini nga termino, no? Ti kaina, sang ara na ni sa Senado, si Senate President Tito Soto, Senate Majority Leader Mig Zubiri, Health Committee Chairperson Senador Bongo, subong man si Senate Minority Leader Franklin Drilon, kag iban pa nga mga kongresista o senador ang nagbuto pabor angot sining nasambit iya nga Bacolod City General Hospital. Action firing line. Dira lang ko anay asta kay padugangan ta na lang Action Hands basi pwede ma-adjust gamay. Kay nagaigong siya. Padungagan ta na lang kay we have on the line Lone District Congressman Greg Gasataya, mga ka-aksyon. Online sa firing line. Kong, may gabi sa imo kag congratulations sa imo kag sa aton diritaran sa Bacolod, Kong.
Well, Action Bray, may gabi mo. Salamat gid for the opportunity. Thank you gid. Thank you, may gabi sa natin. Yes, di tanin pagpabuasan pa. I-inform ta na ang Bacolod pagi sa imo kanya nabasahan ko man sa posting mo sa social media. And diri sa Action Radio Bacolod tonight pabalon ta na sila nga ti amo ni nagkalahinabo dira kong additional sa intro ko kaina anong sistema subong sa Bacolod City General Hospital kong. Well, it was approved kina sa Senate on third and final reading, Action Bray. So basically, it's a done deal. When it comes sa legislation, magambal kita na done deal, tapos na siya. No? So, ang matabo sina is ipasaka na ni siya sa karatapan sa presidente for his approval. Meaning kaya siya ni pagpirma na para mangin isa nakalayi ang pag-establish ang Bacolod City General Hospital. Okay, kung dito na siya sa lamesa, kung kag napirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte, ano ang next na matabo sina kong? Once mapirmahan na sa Presidente, kung ma-approve na siya, manginisa na kalayi, and based sa sinang bill na ginaprubahan kayo na sa Senate, the national government is mandated, meaning tagaan sang direksyon na by 2022, punduhan ang Bacolod City General Hospital at pagpatukod sini. No? So nabutang dira ang allocation na 600 million which will come from the national government for the construction sa Bacolod City General Hospital. 600 million for the construction kong ano? Yes, for the establishment of the Bacolod City General Hospital. So separate man na kong ang mga facilities niya or mga gamit sa hospital mismo. Lain naman na iya. Well, initially, that will cover sa makinanganon, but eventually there's a need for it. Pwede na Japon ma-workout at matrabaho kung pangitaan sang dugang nga pundo coming from the national government. So meaning kung kaya na-approve na siya dira sa Senado, sa mga locations diri sa Bacolod, gino may 4 to ka mga locations sa gina-offer diri. Meaning ato na nato nasulod na to kung nga gina-aprobahan nila nga ini nga lugar ti okay gini do ka convenience gid sang tanan-tanan ko. May ara na kita napili. It's up for us Action Bray nga mag-decide of the location together with the Department of Health and the LGU to determine kung diyan ang location. Kaya gid pangayo malani sa akon sa DOH during the time. Okay. Is that nga may ara lang lugar nga gindonar para tukuran sa hospital. I see. Pero may probable na tade kung ikaw mismo do target mo abi kag sa pananaw mo mas okay gid nga lugar. May ara na, for example, barangay abi. Well, so far we have 5 proposals at hand. And ini siya ma-meet lang kami with DOH and the LGU para nga ma-sprayan namon, ako ma-plastagin namon kung hindi lang pinakanami gid na site ng hospital. I see. Magambal kita donation halin giniya kong sa mga pribado nga individual diri sa Bacolod mga tawo. Yes, that's correct. Action Bray, halin sa pribado nga mga tawo ang pag-donar sa duta, no? May madonar sa 3.5 hectares, may iban 2. So gavari ang ila doon sa duta nga nila donar. But all of them mga halin sa mga pribado gid na mga pamilya, ang iban family companies diri sa Bacolod. So mag-amo sa ko nga ti ara na dalalo na sa lamesa ni Presidente Rodrigo Duterte, 100% sigurado na gid ini for Bacolod kong ano? Sigurado na gid ini. Well, manginlayin na siya eh. So once it is already a law, the government will have enough legal basis na magpatukod sa hospital. Kaya kung wala ka legal basis, hindi ka man makapatukod. So now that you have the legal basis because of the law, pwede ka rin makapatukod, Action Bray. Kami nagapangamuyo gid ang Bacolod nun, kay bisan pa negrosanon, kay guro ini nga hospital kung bisan ang ngalan niya Bacolod City Hospital, but maka-accommodate manigyapon mga utod tra outside from Bacolod kong ano? Well, since this is a government hospital, actually ang priority would be from Bacolod. Okay na. Ang priority as ni mga taga-Bacolod. Ang importante siya nga, this will decongest Corazon Locsin, may banan sa pasyente. Correct. Kaya tungod 40% sa mga pasyente sa Corazon Locsin halin sa Bacolod City. So now that you will have a hospital, pwede na nga maibanan, dako kitang maiban rather,
sa Corazon Locsin, and that can accommodate more patients coming outside of Bacolod. Aha. May subsidy man di, may part man di ang local government o Bacolod, Kong, sining project. Yes, once mahumana ni siya, i-turn over ni siya sa city. No? And then the city will run the hospital, but may commitment ang national government na mapulit sila sa pagpatukog, pag-operate initially sa hospital. And then the funding of that, dako man ng may isang existing mga laws which will assist, no, sa pag-operate at pag-maintain ng hospital. Kabay pa no, 2022. Sige, dira lang kita anais kong unless kung may ara ka pa additional nga mga information for Bacolod, Kong, go ahead. Well, Action Bray, kapasalamat yun ko, no, for this opportunity, no, ngati finally, no, after pila ka years sa trabaho naton we started during my first term, 2016. I filed this bill, I think 2017 or 18, and then been refile ko na is July 1 of 2019. But now, after close to 2 years since again refile ko, aprobado na sa Senado. Nagpasalamat kita sa tanan gid yung nagbulig sa aton. Palin sa Senate, sa pangkablanta sa House, ang LGU, tanan gid ginapasalamatan naton. And ang mga pumuluyo man sa Bacolod nga alin sa una nag-push kit sa aton no nga dayunon ang ining isang proyekto for Bacolod. Sige, with that, Kong, madamong nga salamat. Congratulations kag may gabi sa aton tanan. Mabuhay ka, Kong. God bless. Thank you. No? Thank you, Gid. Action Bray, more power, Gid. Salamat sa tanan. Mayong gabi. Mayong gabi. Action Firing Line. Dugangan ko na karon dugay nga aton sining discussion regarding sini kay mayara kita na isang isa ka flash report ang aton sining patrol ano while ga interview kita kay Kwan dali lagi da kami ginapangita lang ko action hands ari siya wa. May shooting incident, patrol, good evening. John Brian, nag-patrol ari na diri sa area sa Rosario, dalan sa Rosario Adelfa Street, no? In between diri sa sining lugar action na Brian along the center line nagahamyangon ang bangkay sa isa ka lalaki ni matapos nga aligar na tiruhan sini nga gabi subong sini ang mga kapulisan sa Idalom sa nga police station number 6 ang nagapatigayon karon sa nga ila sini nga investigation ang sitwasyon diri action na Brian sa ato sini nga Facebook live makit-an action na Brian nga ang motor ara gid mismo no sa center line again sa ara sa center line gahigda kun ang motor pero sa uronahan diri action na Brian kay medyo malayo-layo ang butangan sa police line this time ara man ang biktima action na Brian along man sa may center line dayon action yan nagahamyangon no sa sining tinion initial action Brian inisya ang ginlutang galing kay medyo duro distansya kitagawa sa mga nakasaksi no nakasaksi sa sining pagluthang although may ari diriya actually malapit ini action na Brian sa kakalan-an try tabi nga Action Alvin. Yes, sir. Antes pa naman na tanan pinaka-landmark kasi ng lugar abe ang landmark action na Alvin. Puro unhan lang gawa action na Brian kung halin ka sa dalan sa may Pini action na Brian. Action Alvin. Yes, action. Manawag kami sa special communication kay medyo buron gid ang sulod mo abi action Alvin be. Pag mausar lang action na Brian sa cellphone ni action Nixon kay sige, dahil maliso kita. Sige, while tawag kita na Action Alvin, go ahead, rekta lang. Action na Brian, no? So, again, ang action na diri, sa ayan, sang nasiling tanaga, hamyangon ng biktima. May, sakay niya sa motorsiklo, kay ang iya sining connection na Brian, ang iya sining helmet, naka-detach na. Detach ang ining helmet. Now, ano nga sahi sa motorsiklo na ginasakyan niya kag diin ang puntarya niya sini Action Amo ni Alvin? ang mga bagay nga dapat naton nakuhaan sa igtalupangod base sa initial investigation. Dali gid lang ano. Report! Balik kita kay Action Alvin. Yes, action Brian, no? Okay. Rin gamit na si investigation. At sining tinion. Kay ang sitwasyon diri
Plastar gamay Action Alvin, gadula ka? Aha, dalagid lang. Pasensya gid mga ka-aksyon ha, kayang, ari nagtutot kita. Ang ginapamati, Subong. yes, Aran Action Alvin, go ahead. Mhm. Yes, ari kita dari action na Brian sa dito na gusto ng Adelpha Street, Rosario. Action Alvin? Yes, action right. Plastar pag liwat Action Alvin kay kanugon sa time na ton, gaburon ka. Dalagid, plastar anay Action Alvin ha, plastar. Subong action na Brian. Amog yapon, medyo ka kwan ka, medyo ka pigawgid. Las 9:30 o kung las 7:38 na Action Radio Philippine Standard Time. Naga-monitor ka mo sa report Action Alvin Graba, isa ka shooting incident diri sa Maydalan, Rosario, Adelpha, sa syudad sa Bacolod, sinigid lamang pila pa lang ka minutos ang nakaligan. Action Alvin? Establish anay signal Action Hands plus tara na liwat Action Hands ayon ta sa Action na Henry. Ina may manugtulog ng tao dugay sa Bacolod do. Pila na lang ka oras may nagpangluthang pa. Ako hindi ko maka-mention kung ini patay gid kon hindi kay tinaghamyangon sa dalan, doktor lang maka-describe kag maka-deklara sini sang sitwasyon mga kaksyon sining isa iya ka tawo nga ginuthang samtang nagasakay sa motorsiklo. Action Alvin. Action na Brian. Dali gid lang. Action Alvin. Action Alvin, pasensya gid ko prong imo gid nga signal pigado gid no. Subong action na Brian. Okay na. Okay. Medyo mayad na ni action na Brian, no? Ang plastada diri gahapaon ang biktima along sa tunga mismo sang dalan sang Rosario. Namangkot siya kung diin dampi ini landmark malapit sa tuluyan sang alkalde sa siyudad ng Bacolod. Ang nga biktima action na Brian kay ang motor na sarakyan abit ng sining victim action drive gabalabang pa ni sa iya skilid. Walang iya sining helmet, medyo nakadetach, medyo distansya dito tayo sa sining tinihon. Now, sining action na Brian, mamangkot kita sa iban kung may initial kung pila ka lupok. Ma'am, may pila ka lupok na batian nyo dali ba? Okay. Way ko na sa bati action Brian. Pero may pila ka lupok. Bisan lupok, wais ka bati lupok? Ganin sila sa Tubaged? Oo, si Sir. Siya lang po. Hindi, ayhan ba si Tamparos ni? Lupok na ba niya, Sir? Action radio, pinaka... Lupok ah. Tatlo ko na. Pero wala nakita ko yung tilapia, no? Nag-park, diblagin ang tilapia nga katanda ka man. Tatlo ko na. Ito kalupok git, tatlo. Initial action Brian nga nabatian nila. Okay. Pero ining kung anong mga naggadotang di sa iya, nakamotor? Ano na yun, pinakataw? Hindi ko gawin naman, nakita ko ang lupok na naman, ginapanik ng mga tao, din naman, mga customer, din, huwag naman nakakita din. Pero nakita mo kung din yung direksyon sinikta gina. Ang ambal sang puli, sa nakakita, dito, pakanto dito na yung masay. Halin sa may lakson, pakat, mabini. Pamabini, direksyon. Action na Bray, halin sa lakson pamabining direksyon, no? Okay. So pa mo lang may kamay sa nakita niyo iban wala. Sige sir, salamat Action na Bray, isa ini ka kalanan personnel sa isa ka kalanan kay nag-entertain siya kagina, no? Sa iya sa mga customer, although may kagabalabag na seleksyon. Initial tatlo kalupok ang nabatian sa pila ka mga person na malapit sa lugar sa insidente. Sa diin ang biktima again halin sa dalan sa Lacson going Contani sa Rosario or rather sa passing through Rosario pakat tumabini nga lugar. Action Alvin, suliton ko liwat anong pinaka landmark dira kadamo gisa naga pinamangkot? Landmark lang. Ang pinaka landmark mas mahapos dumdumon. Yes, Action Alvin. Malapit sa Puluyan Nilimita Urbing. Ay, okay. Rosario mo, no? Adelpha. Rosario, Adelpha na. So, yes, ang Adelpha, first road from Lacson Street. Yes, actually, second, first road siya. First road from Lacson. From Lacson, Rosario, going to Libertad. Sa mo?
Oh, yes, correct action. Yes. Sige, go ahead, Action Alvin. Ang sitwasyon na diri sa karon kay ongoing pa ang investigasyon sa mga kapulisan. Kay medyo connection Bray halos isagid ka medyo magdako o medyo malaw. Medyo malapa abi ang police line gigimbutan sa mga kapulisan dati so hindi kita ka-penetrate. Just to see kung pila ka mga bala nga makitaan diri sa karon. Pero nakitaan ta diri si Police Staff Sergeant Dario. Ang Action Alvin. Yes, basi makapamangkot kada ko may nagsulod na daabing ina mga first aider naton bla nga nakahikap na da kaginbiyaan na kung biyaan nila meaning ang tawo way nagaginhawa. No sign of life na. Makutabi. Yes, action. Si bisan sino lang. Oo. Wait, pero ang tao nagahamyangon pa ni action na Brian. Hamyang kun hapa. Gahapa. Rather, sorry. Gahapa. Oo. Ma'am, ano nga barangay exact diri gani, ma'am? 32? Barangay 32 ni Action Bright. Rosario, Dalan Rosario, Barangay 32, no? Gahapa. Pero sa punta tong may nagasiga nga sugado ambulance guruta, no? Sa punta? Sa punta, isang police station, I think number 1 ni Action na Bright. Sakop sa 1 pa na da posible Action Alvin, no? Basi, pero Action na Bright, isang mga kapulisan man sa piyak, may ambulansya. Kag may ari ng mga kapulisan. Pero so far nakita natin, isang police station number 1. So, meaning, I think, ini hindi magsala under ini sa police station number 1. Action na Bright. Kaya nakita natin diri si Police Staff Sergeant Dario. Si Dario Action na Bright ari diri sa bilong sa police station number 1. Hindi mo gid ma-recognize Action Alvin, no? Kung ang motor yan, no? Klase motorsiklo na. Hindi kita so far kasulod Action na Brian. Kay ang sitwasyon na may police line, hindi natin hindi kita penetrate sa Wayman pamilyada, no? Wayman di miyembro sang pamilya so far sa sininga victim. So unidentified sa gihapon. Although yes sir, David manirado na galing sila Action Bright. Magwa kita na. Thank you. Action Alvin, hold on ka lang da Action Alvin, ma-indicate ka lang na kung may mga development kay ibo-bo ko lang aton din nga mga aton nga obligasyon ana Action Alvin, okay lang. Yes, Roger on that Action Alvin. Sige. Basta may ara lang update Action Alvin, tawag lang dahil diri sa aton, ano? Isa ka shooting incident, maka-aksyon ang inyo sininibatihan with Action Alvin, grab dira sa Adelpa Corner, Rosario Street, Barangay 32, diri sa syudad sa Bacolod. Tawo nagasakay sa motorsiklo, ginlothang ragapaon subong. Wala tontang declaration sang pulis sa sitwasyon niya. Ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa Action Firing Line. Pagbalik naton, balikan tang patrol o kon laboton ta si Madam Pasitatero angot sining report nga sex scandal dira sa mga kabataan sa Social Development Center, mga ka-action. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:46. Manamyaw kita sa mga nakatutok na alin pakaina si Nice Mahoralize Pabol, naga-monitor Subong, Family Flores and Mukharoy sa Barangay Saha, Himamaylan City. Salamat. Eme Esmeralda Dolido Araman, si Pabol, ang balya shoutout na kay Ma'am Dorel Cabato Guapa. Toto Balulot Araman, Ana Sinoro, Great Action Bray, anak ko sa Belgium, birthday Subong. Birthday Subong kaga monitor Subong, salamat gid Action Bright. Gakadlaw Sir Alex Montesa. Action Bright shout out man palayo kay Jan Flores halong kada always. Si Nonoy bagay na hire hitman kag parundahan Bilog Negros para diretsyo bala ato mga pasaway gani abot
abot isa ka bulan ma 0 gina ang kaso gani man no. Inablang may galibot gibla nga panaway lang si Ann Villa Viray naga-monitor man, Michelle Sayo Gimiroy Araman. Hambal ni Ana sinuro ka sexy magkadlaw Mamagdayaw blo sa akon may dala ng regalo. Dideng alohamiento may gabi Bray, monitor lang kami di sa barangay Antipolo Pontevedra. God bless. Raman si Madam Elizabeth Malaka Gamala naga-monitor. Stay safe lang, more power sa aton tanan. Thank you good. And sino ning bastos pagkagalaba manambal ni Ana Sinuro. Merly Gonzaga, good evening Sumbray. Kagi ko obra dira sa SDC kay dira ako na-assign sang nag-work ako sa DSSD. Ay tuod ka ma'am? Anong sitwasyon da maman? Sugiri man ko bi, text chat lang. Si Alex Montes sa illustration board, Sir Brian, need ko para ma-draw ta. Hindi na pag-i-draw Ikaw na lang mismo, ngita daw pon mo kag mag-illustrate na. Nora Villaron, naga-monitor, ay grabe. Sos Maria Y. Husep. Alex Montes, apoy di man ang sulpak makuha ang license. Hindi buari masasarap. Obi-Wan Kamuti, Aksombray, good evening. Monitor kami di Masim, may update na sa Bacolod, Iloilo. Travel, so good buwas nga adlaw. May umpisa buwas may ara na Sir John 1. Na? Buwas ipa-check ta na liwata. Yvonne Boyshare Araman, done sharing. Thank you, Gid. Hambal ni Montesa, hakugan ko no. Si Leon Reyes perform sa Tulugay. Merly Dolido Magalianes, kag ibunggo sila duwa. Edit Biasca, amal niya, may gabi Sombray kaalam bala sa imo, ludit naging kaya inaya. Si Manong Idilaos with Isabel Araman, Ana Sinoro, Akson Puge, ano pananaw ni mo di? Ano to ko no? Aquarius Maldita ako, good evening Sombrayan, and also to listeners of Action Radio. Si Barayoga Ray Araman, Action Bray for SB member DSB. No. Imbong Jukampo sa Maaw. Thank you again. Good evening ko no kay Kong Greg. Nora Villalon, good evening Sombray. Pag-greet kas ko dyan sa Victorias, Mrs. Rose Villaron Orozco. Stay safe and take care and thank you. Congrats ko no kay Kong Greg where ang location, ano mga option ng mga areas. GP Groupie Howard. Wala ya pa na mention sir kay Dima ato sir i-check niya pa no. May meeting pa sila. Jaime Manukan naga-monitor man. Aksyon may aksidente subong sa Villa Socorro. Sa din siya man sa barangay kag place be sir. Thank you again. Alex Montesa, kung matigayo na Sir Brian nga project Bacolod General Hospital, ang makabenepisyo hindi lang ang pamumuyo sang syudad kundi bugos nga Pilipinas. Kag ma-minimize naman ang congestion sang tupad tada nga hospital. 600 million nga gin-allocate dira. Mahimo madungagan pa Sir Brian. Posible Alex Montesa siya magyapon yat. Okay. San Alvi de la Peña, thank you good. May shooting kuno sa barangay 38. Basi 32 ni. Thank you good. Si Moyek Shaton kabay pa may mayo nga doktor ang magdumala. Dapat ang doktor nga pro-poor kay sa Corazon. Kabay pa mayo nga doktor kuno ho, hindi pa rin sa Corazon, Loksin damo reklamo kay Drilon nga palpak pamalakad niya halin sang una. Nan. Sus David naman tunga dalan ba? Joby Monares, thank you good. Si Ma'am Vanessa Mayo naga-monitor sa Matinion. Latest updates of ARB News live stream from Minnesota State. God bless you. So sad ang kakalatabo dira sa Bacolod. God bless. May patay naman gani imam mo. Noel Omania naga-monitor man sumbong upod sa kay Japet Buknoy, Siloy, Omania family sa Limbo, Bago City. Gilbert Negrido watching from CDO, regards to Ma'am Negrido. Thanks Action Bright. Noel Omania again, Action Break, kabalo kami na about drugs naman na mga dungol Pinoy basta kingkoy kung wala patay hindi gid magdudla Duterte pa. Leia Younger Esquivel, thank you gid naga-monitor sa Talisay, keep safe everyone.
Marilo Villar Tanaman, Renato Tanyuan, nagamonitor man. Upod si Bernabe Vargas. Len Florentino, nagamonitor lang sa DSB kag Family Ribatado kag Florentino. Carmelo Garingo, nagamonitor man. Upod Bright Curious lang na ang mga bata. Action Bright. Grabe. Gani man sir, no? Curious lang sila, gina-execute, Renato Tanyuan, watching live from Isabela. Esther Garcia Perez, Action Bry, pamati kami di kay Action agad ang news nyo. Salamat. Kadlaw man kami kadlaw. Alex Montesa, ginatamyaw niya si Ma'am Vanessa Mayo. Si Juan Mrs. Alvarez, ang Barangay Tangob. Si Ma'am Jinky Dialagdon sang DSB kag pamilya halin sa pwersa sang EFC. Sige. Kudos kuno Arb. Thank you good. Ronald Lobrigo Araman. Thank you good sa pag-monitor. Si Sir Ronald Lobrigo. Sige. Tima relax lang ko kadali, hadra lang kamo. Kay pagbalik naton dugangan tag balita. Alas 7:54. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna
ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang... Mga kaksyon, may gabi lang kay Armando de la Vega. Hambal niya, sinong biktima? Sige, ulat-ulaton ta karon sir. No? Noel Omania, Papa sa Sumbrayla, wag mo gid kuno buknoy, tiniya, pamati gid sa imo subong. Thank you gid. Bata panisa mo. Salamat. Noble ni kay Jake Araman. Action Bright, good evening. Monitor lang kami di sa Nuseco. Binalbagan, shout out gali sir kay Joven Hinterola, Charlie Caniete. Salamat. Ronald Lobrico Araman, salamat gid. And before Action Alvin, dali gid lang, ano? Pasensya gid, no? Action Alvin, dali gid lang ha. Action Bright, good evening. Mangkot lang kami kung saan maghatag UCT diri sa La Castillana. Wala gid ko na ideya mo. Check ta lang na, no?
Action Bri, good evening. Tamyaw ko lang pamilya ko Marinay Pineda. Kag greet namon Mama Ramona nung Jerin Richelle kag pakigreet kay Idol Brian. Sige. Kay Action Oliver, Action Henry, Action El Rey. Ba inubo siya kita ho. Action Dorel, Action Eden. Sige, salamat gid sa kung sinong Dimok Medel naga-monitor man dira subong sa proper sang DSB mga kaksyon. Action Firing Line. Sakit, patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Balikan kong patrol saya sining pag-follow up sining shooting incident dulong sa aton sa D3 Bayo. Action Alvin, balik sa imo. Action Brian, subong sini ang pagkakapulisan sa ilalong sa police station number 1. Ari na diri si Police Major Ramil Sarona nag-upisa na sa siningaton. Although ang isa diri sa abiso o kung advice sa mga pulis nga kung ginamang ang mga katapo ang scene of the crime operatives. Kanina ginplasan o kung ginda baya pag-usar sa nga sininga flashlight kiniti sa initial kundin ang igo sa sininga victim action na bright till nagapabilin nga unidentified ang sininga biktima sa pagpanglutang diri sa dalan sa Rosario Action na Bright. Pero Action Alvin, bisan kita mismo, hindi kita doktor, we are not the authority nga mag-declare nga patay na siya. Pero ano ganang sitwasyon niya na sa mga Action Alvin? Ang sitwasyon Action na Bright, hapaon sa ginapon. Ano naman dito, sa ambulansya sa kiningatinon niya sa DRRMO sa syudad sa Pagkakasya. Kaga sumulang niya sa mantilingan Action of Bright. Pero so far, ang lawas ng biktima sa kiningatan na nagapabilin sa dalan. Why nagagiho, why nagidman halos tanan, ano? Why nagid Action Alvin? Hindi rin Action na Bright, wala nagagiho, halos wala nagidman tanan. Actually, sa tulak, si Prince Major Ramel Sarona and ibang pa nga mga kapulisan. So, ay ginalantaw Manila Action na Bright kung wala may mga shells. That is why, abiso ka gina, nag-istorya kita kagina sa kung pwede ka palapit kita, kuha na kita picture niya. Pero alang-alang, basi magbaba ang investigation, no? And that is why sa karon ang sitwasyon diri sa nakilinta na ang biktima nagapabilin sa dalan. Si Action Lorjan Diaz, diri Action na Brian, kasi may mga region diri siya, no? And relation sa tining natabo nga insidente. Yes, Action na Brian, karon ito sa Gapon. Actually, in area kita rin sa barangay 38 sa barangay 32, no? Ano nga barangay gid ini? 38 o 32? Amo pa ni ang ikataton, kung pasya naton ang lawas, sa natin kung din siya natumba, sa barangay 38, 23, at 32 ka ata, 38 siya nalagay ka. Okay, sa Tabok Dalan to, no? Piyak ka Dalan? Yes, sa Piyak sa wala siya kung nag-ragtaw ka pa ba, ibang ating direktor. Pero ang siya yung biktima. Action dyan. Basta may iban ka mo nga magamit nga communication. Daki duga utod-utod ginang tingog, tado ka pigado gidaw. Abi, Action Hands, check na to na ibang nga communication, be? Siguro, ako hindi bala Action Drive. Para makasagpwede, hindi may arit nga mga Jason Malibot. Basta pa sa papaya ko, ano, pero inanakitaan kayo ito, Daligid lang Action dyan i-plaster biliwat Action dyan kay kanugon sa imo nga mga tinaga nga hindi naton maintindihan gid. Kanugon sang tinaga ni Action dyan, Action Alvin nga hindi naton ma-recognize maayo ang ila sini ginapanghambal. So pasensya gid gamay sa aton sa matag palamati ba si may ara bala sang madamo antena na Action Hands sa lugar. Sa amo nga lugar guro nga basi ginaagaw bla Action JM pwede man no? Oo, nga kapigaw gid sang sulod niya. Action Firing Line. Ari, subong okay na gin-action dyan? Salamat Action Right sa Japon ang patrol live kita diri sa area sang sining shooting incident na gyud sining mga gabi. Sa sining ko na Action Right ang lawas sang lalaki nga naghapa diri siya nakatuon sa dalan nga sakop sa barangay 38. Ang motorsiklo nagabalabag katong asang dalan na tunga-tunga gid no boundaries ng 32 and 38. Pero i-check na natin karon kung ano gina-indicate nila nga barangay. Pero ang sigurado sinidiri dalan Rosario ini siya
pila ginamang kabalay ang agwat sa Puloy-an nga ginat-identify ni Bacolod City Mayor Emilio Bingonadia. No, lapit lang ito sa area action na Brian. And then ang pinaka-landmarks na ni Dre, ining lugar kung sa rin nagyuntan ang shooting incident, malapit din siya sa area sang nga sakop action record sa mga balay lingawan kagiban pa sa lugar. Bago ginama, nagabot na ang katapos ng scene of the crime operatives o Consoko para mag-conduct sa investigation. So most likely, basta gani wala nakuha ang bangkay sang lalaki o kung nalawas sa lalaki, abdi nga ginlothang ang ilang sina declaration most probably patay gid man kati kung magamo sa action Bray usually ang nadumduman naton kung ikumpara naton sa natabo dito sa may Bacolod North terminal bala tinaliktan ng mga binulan ang pagpatag masami sinidiri sa aton emergency responders sa tion nga maglaps na sa pila ka minutos ang nakaligad kag nag-abot sila sa area kag ginadeclare nga no signs of life kag ano pa yung action ba yung mga senyales wala na nila ginadala sa ospital kay damo gid man nagapamangkot kung tani balagi ni ngagaw na dala sa may ospital kay base pa lang ko nga maluwas pero ang akong diri nga presidente may ari protocol ginasunod man sila mismo nga mahimo siguro wala nila action ba ini nadala isa diri ka problema sa area go sanag siya kasi magtimbang nga bahin sa dalanon may mga suga gid man ang problema diri kiti wala ka gid lang makita diri nga naka-install nga closed circuit television o kung CCTV bisan gani action ba kinsa naton diri ang pila ka mga lodging house o contention house sa palibot wala man nakita diri nga mga CCTV no. Ari perti na kini nga isol nga to ni ka suko ba. Gabi isol ato ni do. Okay, diri sa area no. Kay gila pa isol gikan nag-isol diri kay makandak na sila investigation. Dino kalapad man sang area nga nasa kupan sa yellow line. Agin pa kami isa pa kadalan action Bray. Ang ila diri nga paisol no. Nakasabot na dira sila sa may area bago ginamang and then tiya mo na wala pa gid sila may na-present gyapon kung sino ning mga persona ang ining gindotanga kay kun atong kreaton ni pamilya wala amo na problema kay wala pa nila na-identify di wala di makapalapit nga pamilya no pero action dyan description lang ano siya nagasuksok sa tsinelas nga nagaduag sang yellow initially naka-sapatos inisa sapatos ni napalos naka-sapatos siya sapatos sa bro o tsinelas bro tsinelas guro na sapatos o tsinelas sapatos okay sapat so kado tsinelas man tsinelas man ang yellow na kita ko diyo tsinelas ni nga may green bala nga ano rebite rebite naka-largo siya naka-t-shirt nga color gray halos gray nagkakaksa mong action bright ano brand yung anong silakyan niya man anong silakyan niya tayo like hindi kami pwede daw dako man nga motor no gani RS Honda RS ko nga Honda ang motorsiklo sini no action na Bray pero makita na ton ano siya nagsepak kita sa motor no hindi kita mo sina ka-close abi nga daan sa natumba ang motor yun nag-open guro kag nagpauna sa iya saya naghapa action Bray any blood stain sa area wala kita makita hindi tagid mabala action dyan kung din ang destination niya no kay do ka alang-alang gid no kung paano i-describe no ako na ang goma niya ang palantaw natin kaya nga posisyon sang motorsiklo most probably diri siya pakadto sa may east no pabalik di siya pa Libertad pabining ang lugar kay ang iya nga motor abi-ari diri sa unahan diri sa pabining straight ang iya nga posisyon and then ang iya nga helmet diri man nagtabog pa east nga portion so ang posibilidad sini diri halin siya most probably sa Lacson and then pakadto diri siya pabalik sa may Mabini action drive amo na ang pinaka-possible niyang area kung ang isang direksyon sa ning persona ining lalaki no ato kay mga description bla mga bag wala to hindi to bag niya ang itom ano ganito iya na yung kapulis nga bag for investigation okay amo to kay nagin ano naton nga ano sang bag ginbutan to di kapulis kaya may mga gamit na sila, mga papeles, kay iban pa. Kaya nasalaan kayo nang abis na mapumuli diri sa lugar, iyabag ni Smoction Drive. Okay. So, subong Bilog Rosario, sirado, anay? Hindi din ng Bilog Rosario. Street. Dari lang ya sa may, ano na ding boundary. Ano ding nga street tayo? Dari pa na pasulod, wala ka na idea. Kay ano ni may isang na di ka street nga Eskinita Balak Sombray pero ang kilalan rin nila nga landmark is Rosario no Rosario
Wala din mga opisyalis ng barangay, no? Kap, kap ulit. Kap, mayong 38 na ni Kap. Diri nga sa 38, ang sa Piak 32. Okay. Kap, anong idea mo kuno kay na? Nakapalapit ka na sa pulis? Actually, wala pa gitawgan lang ko nila. Nga may-ari din nagkanto kami po sa mga tanod. Pagabot naman na ng sitwasyon. Pero kilala mo? Ano man, hindi? Actually, hindi ko kilala. Subot Papa Bay, hindi taga-diri. Hindi siya taga-diri. Ikaw ang taga-diri siya, kilala git sa namon. Paano ko ng information o paano siya nalutangan? Ano ko nung natabo? Hindi ko lang ito kilala kaginang nagambal. Nga nagamotor siya diri nga pakanto sa Lopisay na nga side. Then may nagasunod sa iya. Amot sa gulpe lang, naglupok. Do ba't yan niya, 3 kalupok. Amo na natabo. What silingon ka? May motorsiklo man nga nagasunod sa iya. Oo, may motorsiklo nga nagsunod. Then naguna lang ito pagkatumba siya na, nagbat siya. Ang sa motor to, kapilang sakay? Actually, wala ko idea kung pilang ikabilog kay wala ko di actually katabo pero mula na may motor lang kuno na wala ka pamangkot kun isa or duwa ang nagsakay. Tapos ang direksyon kap sa motor pakadto man to. Gasundan na sila kuno. Ay ning lalaki ni awan na sopod ni ban. Wala na. Nakapalapit sa to kap. Hasta lang ko daw pero lagi ko palapit na sa bangkay nga nagapa wala. Sa lalaki gito mismo. Wala. Hasta lang ko sa side sa piyak kay ginlang tao ko lang. Buti naman 38 na ganyan. 38, anong chorus na ito nga, mga boundary namin sa 32 mo, ang sa piyak to, 32, ang 38 sa piyak. Kap, kahit amo ni Drisha, dari kayo na, kalabanan tamo, may tao, hindi na makakita, posible, kung naman yung oras. Kung naman yung oras, daman yung katambay. May di-ari man di katambay, dari daman yung katambay, di mo na ma-identify kung sino nagid ang nakakita agad. Hindi wala agad sa pamangkutan. Oo. Ang gabatian na lang nila, lupok na lang kuno 3. Asod-asod nga lupok. Amo na daw nakita na pagkakita nila, amo na lang nakita na sa karsada. Tumba na. Amo na nawag sila dayon sa barangay, nagkanto kami din. Pagabat naman na sa sitwasyon daw. Pero anong idea mo kung anong igo yung kuno? May nakakabati ka? Informasyon kung anong igo? Pero dire sa ambulance, may igo rin ko na sa puno Longgan. Isa. Okay. Puno Longgan, mo ito tumba. Unconscious sa dayon. Hindi pa magin man na-confirm kasi kinlantaw lang nila kung wala man nila nabukad na. Ang helmet na iya pa na. Iyan ang helmet ko. Kalayo sa itabok. Gusto pa ulo itong target. Kaya kalayo na sa helmet ito pagtumbaya. Kap, dari sa area, hindi isolated case nga may nag-tabo diri nga amo sini, no? So, pero wala first time sa amon barangay nga may amon ni natabo diri. Diri nga barangay 38, wala sa may natabo nga amon ni nga permi nga may ginatiro, wala. Pero the first time ko na nga na-encounter mga 9 years na sa barangay. Amo na siyang makita. First time ko rin nga may ara ng gitira dire sa barangay. Kap, ano nga purok ni specifically man? Purok Adelpa. Adelpa. Okay. Ini sa Adelpa sila actually ni siya. Purok Adelpa, Dalan Rosario. Rosario Adelpa. Actually, panyagin ng address Rosario Adelpa ang ini nga side. Kasi kidarigid ba, no? Area. Kung kap, iti nga daan, wala man di ko no kay ano man, abot sa lingon, wala di may nagatambay nga nagulat sa iya. Wala. Actually, makita mo lang na kung isa sa corner, mga sika, standby. Pero dari, wala na dito, hindi nga lugar. Kita, amo na sa mga under investigation pa sila, no? Ang sining nga kaso. Kap, for further development, karon ba may mga information, ano na ulaton niya daw ma-process finalize? Di ko ma-pull out na siya karon, di mo na pag-pull out namon di. Pero lately, wala man dari huring-huring, may nag-bulubantay dari, suspetsoso sa inyo barangay. Wala. In terms of illegal drug operation, or rather, papusuporta sa drug operation, kaya man, kaya any case is isolated case ko lang sa inyo. Ang mga isolated case, kaya dire daw parte sa drugs, dire daw akat pala barangay 30 drug free kami. Nga barangay. So, wala sang siling nga may drugs dire sa barangay. May, although hindi ko mahambal nga 100%, pero wala sang may nagadel dire sa barangay o ano maging. Kap, tiba sila, ang iba ng publiko, pumuloy matublog, bangot sining kaso. Kung ata nakadaan, anong imong kap-reminder, anong imong appeal diri? Basi ibandla, do magkabalaka sa mga sitwasyon. Ano imong sila kap nga gusto ipalabot sa mensahe? Sa diri sa barangay 38, ang ako lang mapalabot sa inyo nga mensahe, no? Pero ini nga kaso, isolated ni siya, hindi siya taga diri sa barangay 38.
Hindi ko man kilala ang biktima kag ang nagtira, hindi ko kilala. Oo. Wala ka balakan. Wala ka mo di ka balakan sa barangay 38 kay Beli Chef dire nga barangay. Wala ka di sang siling nga may krimen de adlaw daw wala. Oo. Kap ano kari kap? Kapag palo. Agpalo. First name kari kap? Hiner Agpalo. Kapitan Hiner, thank you gid may gabi. Aksyon na Bray Kapitan Hiner Agpalo sang barangay 38. Si Kapitan Agpalo to galit tingala ko man do familiar gid. Oo, ati. Amo tong listener connection dyan. Gani. Diri na sa area kinigali action Bray barangay 38, no? Confirm Porok Adela, barangay 38, isak lalaki. Pero ko di kay Kap, hindi siya taga diri. Okay. Amo lang gina ang ila diri nga ma-confirm or certain action na Bray. Pero sa subong way pagidya pamilya nga nag-inabot daw almost to 1 hour sobra naman gyari no? Oo, wala pa. Kasi wala pa man napabalo mo kung ano ngalan niya. Amo ni ang isa diri kong kaisama no, ka mga disadvantages kung may nakita na bala kag mabukad nga mga identification. Oo. Card kay para tani mapalayag at least mapabalo, no? Ang pamilya, kasi amo na gid man nitabo para at least man ila wala makita ang sitwasyon kung ano action Bray. Pero kita medyo magulubudlay kay wala pa sila maging pagwa nga ngalan sa persona nga ginluthang tubtob sining matrion. May posible gina may driver's license gina kay nagamotor siya mo, no? Posible gid. Oo, may ara gid basi sa lawas yung lang gani may makuha man. Ang aton nga mga otoridad sang mga pwede wala tandaan. Tani may pulis man nga magpalapit sa media no kag magpanugid bisan ngalan na lang sa motor, plate number, ginasuksok sang tawo para kabalo ka mga iba ni ka pamati gidi subong sa aton mo. Oo. Oo. Subong ang ila diri obra marking lang. Ti ko oras pa na sa dalan. May duwa pa lang sila kag markingan, no? Pero amo lang na line hindi naton pasensya sa mga tagpalamati kay hindi naton malaragway kay sugod sa nagabot ko pila na kami kaisol no galayo na kami galayo. Pero ang ginaobra diri sa nila ginatakos nila ang distansya alin sa poste kag sa lawas sining lalaki nga ginluthang. Ang ayo ta diri amot kun may declaration nagidbala sila no. Ato section na Alvin mera na. Sige be. Section Alvin kano masaylo kay si Section Alvin ato sa piyak nga dalan. Sige be. Basi makapatawag Section Alvin kay to si Police Major Ramel Sorona sa iyang area action Bray. Sige. Salamat action John. Yes, action Bray standby sa gapon diri sa area. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat action dyan sa patrol sa Piak Lisuan Action Alvin Graba sa Piak Manto nga porsyon base may mga initials na dito nga pangalan sining suspect iti nagasakay sa motorsiklo may driver's license gid ini and wasi maka-describe section Alvin dira sang kwan sang panapton sang ining biktima basta initial kita ko din naka tsinelas sang duag yellow and naka gray ang iya sining t-shirt kag nagadilargo. Balikan ta section Alvin sa Piakman nga porosyon. Action Alvin. Yes, action Bray, subong sini ang mga kapulisan sa scene of the crime operatives ang nagapatagayon sa ida sining investigation. Now, ari kita diri action Bray sa pihak naman sa bangga sa may Doña Maria Street, no? Street sa dalan gihapon sang Rosario. Si Sir Sarona, sir initial investigation kamusta sir? Bali wala pa gila identity ning victim. Pwede pa ta ma-confirm pero may na-recover kami nga ID sa iya. Pero subject for confirmations pa ni kung amo gini iya tuod nga ngalan. Basi pwede ma-mention na nga. Ang motorsiklo sir, ano ni nga klase sa motorsiklo niya sir? Rose ni. Yes. Ang concert Rosy 110, ano nga color sir? Color black ni. Black. Ipaklaro ko man ang lugar sir kay since duha barangay 32 and barangay 38 kay ang lawas siya since ari sa 38 no? 38 ang lawas niya pero ang sa tunga sa motor niya ari sa 32 boundary nimo. Yes. So por sir may pamilya nga nakapalapit diri sa para ma-identify ang victim.
Wala pa gid pamilya nga nagkadto di. Kag wala pa man kami na istorya nga nakakilala sa iya. Okay, Basta nga victim sir, na-deklarar naman sang DRRMO nga napatay. Oo, hindi klaro mo. Sila ang una nag-responde. Hindi na pwede Pilang edad ma-mention. sang victim? 40 plus siguro nito, no? 40 plus. Hindi pa pwede ma-mention ngalan base batian sa pamilya? Hindi pa man sir, no? So far, pwede ma-mention ng pangalan sir. Hindi pa lang pag-gapan natin ma-mention natin base hindi siya mo ang persona nga ara siya identification. I-confirm pa lang natin sa mga barangay officials or sino nakakilala sa ila. Ang ID, why picture? Ang Yung ID sir, why siya picture sir? Picture nga masanto sa nawong ito? Pero hindi tapos na-confirm. Tsura niya sir, gapaon. Ang iyang, anong sir, kayo nakapalapit ka? Ang iyang guya, aragid niya, facing toward niya sa galan? Oo. Lang hindi ta ma-identify yung siya bagay ng RSID. Kay ongoing pang process sa suko. Action na ba? Sa kaya lang action Alvin, B? Sa bayo na lang, B? Bayo na? Bayo, sir. Ano nga, kay diriya kung lang taon ta, medyo puti, pero diriya sa lapit, sir. Kung lang taon mo, action na break, nakasuksok pa niya sa sapatos pa, no? Ang bayo. Actually, alas ni. Sapatos o chinelas? Chinelas na? Chinelas. Ang bayo niya, more or less. Naka-dilargo ni isang camouflage. Naka-camouflage ha, de largo. Gray t-shirt. Desert storm. Mga desert storm na dilargo. Hindi, gray. Gray, no? Naka-desert storm short fatigue siya na bright. Ang helmet, Action Alvin, anong color sila? Kay para balikan sa Action Alvin, abi? May driver's license or may identification ng pulis pero hindi pa nila masugid ang ngalan. Pero sa ID, di ba Action Hands, may picture man na sa ID da? Hindi mo gito malingling si tsura sa naghapa. To kung siyang tag-iya siniyo kung hindi. Action firing line. Ang ato lang naman din, basi mahambal tanik kag makabalong pamilya subong pero maintindihan taman ang pulis kay process ng ila mo. Protocol, Action Alvin? Yes, ongoing pa man action na Brian ang sininga investigation. Ang helmet, Action Alvin, anong ma-describe? Anong color? Kay kabalo ka pa, agin, di na lang tama. Ang helmet niya, sabisan sa helmet na lang ta, sir. Anong color? Puti, ang color sa helmet niya, sir. Okay. May design pero half helmet lang na siya, half. Helmet, action niya, Bri, sa half face. Puti ang kolor. At least mataon-taon ka lang daw? Sir? Pag naman makitaan ka ganiha, kay ubo abi sa mo, di pag naman matungod kung diin din ang exact nga igo niya. Okay, sige. Nawala na karon sa sa crime lab, sa crime scene investigator sa suko, kung diin din niya ang igo pagpila. Kung sini action na ba, no? Pasensya gid Action Alvin kay do ka uti sa aton kay gusto ta malang inform family. Anong lawas siya? Medium, small or ano sitwasyon? Action na ba, no? Lakat makadali si Sir Tarona. Okay. Subong sini yang ginabusi si naman ang lawas ang biktima action na ba kag gina ko nakapaon pero this time login pahigda na ang ining biktima. Ginpakaya pagkagagina usisa sang mga kapilisisan sa idalom sang scene of the crime operatives ang ining biktima kagagina picturean kag kung diin pagit ang igo action na bay although may nakita dugo gikan sa iya sining lawas daw liog kuno tong igo sa dulungga na pod Action Alvin isa pa na action na bay that is why si Major Sarona ang karon hindi pa makahatag gid sa full details kay ongoing pa man ang investigation no kay kagina that is why suno siya nga hindi pa siya maka-confirm kay ang guya mismo sang biktima nagka-facing na sa mismo sa dalan. Open sa semento rather action na bright. And that is why nga sa lisensya o kung there is ID nga
nakita nila, hindi niya pa ma-confirm. That is why kayong itsura bala, kay mabudlay man, kay ongoing pa man. So, dugay-dugay, kasi makakuha pag kita diri action na bray, sang dugang pag nga mga information as to sa investigation crime scene investigator via scene of the crime operatives plus si Police Staff Sergeant Dario ang ari naman na diri kay nagapakigupod man siya sa sininga investigasyon karon sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 1. Action Alvin? Yes, sir. Sige, plastar kag higop anay persama bo lang ko sa aton mading obligasyon balikan tigin namo da kay kumpletohon ta Action Alvin tonight before kita mag-end sining action firing line. Okay, action na bray, standby kami di action na Lorjan Diaz. Action firing line. Ang balita ni Action Alvin kag Action Jan Diaz sa aton sining shooting incident sa buong gabi dulong sa aton sa D3. Radyo. Action. Radyo. Action. Brian Morden. Sa Action Firing Line. Firing Line. Dali gila mga kaaksyon na ang ining biktima suliton ta nakachinelas nga nagaduag sang yellow, naka-camouflage sang dilargo kag naka-gray ang iya sining panapton sa taso kon t-shirt niya, na. Ang helmet niya daw half lang color white initially, kag ang motorsiklo niya naka-rosy ining brand mga kaaksyon. Action Firing Line. Sinong pamilya dira nga may kaangay sining description, no? May identification actually yung PNP pero hindi pa ma-mention ang ngalan sini kay gusto nila kompletohon pagbalik dugay-dugaya. Itira ta na alas 8:29. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. May gabilang sa classmate ko na si Madam Mariela Isabel Lopez, ga monitor gid subong ho. While gatan-aw paborito namon nga probinsyano sa TV. Salamat gid bao. Renato Tanyuan Araman, thank you gid sa pag-monitor. Julieta Guanzon Buenaventura, good evening Sombray, monitor lang kami diri Barangay Abonan, Bago City. Greet ko lang akon bata nga si Jello Buenaventura, happy 22nd birthday sa iya. Kag tamyaw ko lang ang amon chairman sang Esfada Farm Association nga si Emily Hilbao Kabalfin kaupod ang Esfada Operators. Madamo gid nga salamat. Richard Esmeralda Aksombray, monitor lang kami di sa Bangga Mayor Isabela Pizahan kay Madam Daisy kag Sunny Boy, always gid nagapamati. Salamat bao kanami ni sa Pizahan nga ini. Okay, si Ronald Lobrico Aksombray, pamati gid kami diya nga duha sang upod ko si Janjan Tolmo having gatagay-tagay ginagmay. Okay, pangpatulog ina no. Si Tongboran Tuario naga-monitor man tamyaw niya si Kapitan Edgar Tuario. Wife nga si Rhea Tuario, apat ka kids nga si RR Aming Princess kag Zeya sa Billy RT Guards kuno upod man sa company guard Tuario Noel Palma Solweta kag Alejandro Bogart alias Boy Molases. Alex Montesa duha da antena iya kapel diti kag Globe Sir Bry. Amo tugurong ginasuyop kay inato. Michael John Season Araman sa Chato Elias, thank you gid na. George Gargasiran, wala gid ID ang biktima, may ara pero hindi pa paghambal sang pulis. Richel Aguarenze, tingala ko labay ko Rosario damo tao may gintero gali. Good evening lang kay Phoebe Habagat. Action Bry, halin kay Madam Virgil Pinda. Happy Monday. Always kami diri gihapon nagapamati sa Celine Homes. Keep safe gihapon. God bless. Thank you. Draman sa inyo. Jewel Go, Rosario Adelpa Street na da. May igpat-igpat na da. Damo uyab da. Victor Tugap, wala nagkasiguraduhan ang security measures action
Aksyon, galakat lang tas dalanon, gulpi lang ta tumbahon, mayo pa, aksyon bray, pulit temprano, mati aksyon radyo. Safe ka pa. Amo na iya, Sir Victor Tugap, ang pinaka-the best pagida. Tutok sa aksyon radyo, bla. George Gargasiran, umagi lang na guro. Amo nang tanawon tagin. Rodjen Odia, evening action bray, amo gid na kadugay, kagina pa na da, wala agad sa manitandog sang bangkay da. Basi buhi pa na kagina. Utay Benedicto, liyog tamyaw kay Norbeng Hibno Bata. Nagamonitor adlaw-adlaw. Gamonitor sa imo programa. Salamat. Joseph Nelson Amatorio. Buhi pa na gina. Huwag ginakwat pa hospital, no? Robert Garcia Sr. Sombray, good evening. Please describe sang motor kag ang ginasuksok sang natiruhan. Thanks. Na-mention ko na kaina, no? Ang motorsiklo niya, Rosy. Helmet niya, white nga half. Naka-gray t-shirt, camouflage ang dilargo, naka-chinilas nga yellow. Joseph Nelson Amatorio, salamat. Meya Manden, halabuhi pa na pero pabayaan na lang. Kaluluoy, no? George Gargasiran, shout out kay Flaky Kairos, Isabela. Joseph Nelson again, gagiho pa na, galing, wala nila gintandog. Gali. Una pa nila investigation. Gagiho pa na gina. Ay, gali. Florisa Visitasyon, nagamonitor man. Joseph Nelson, barangay 38 na siya. Sakop pa na barangay 38. Tatlo na kaigo sang bala. Ang bala ni Joseph. Salamat sa inyo. Hindi man naguro patyon kung wala sala ginhimo. Yellow iya chinelas. Wala na guro nagagiho base pa naawan mo lang tuya nga nagagiho. Nagagiho patugina. Rodjen Odia na ulanan na kamuda, wala pa gin makuhang bangkay. Ano klase is open man? Kita mo ginhawa pa wala gin dala sa ospital kay ara da balay ni mayor ayon ang dalan. Hay kabudlay. Angela Gayondato Castillo nagamonitor. Edwin Vargas, plate number sa motor lang. Hindi na makitaan kay ina, sir. Miski police na lang naton, Sir Bray, maghatag initial information bahin sa status ng biktima, plate number da, facial niya, at ibatian nyo man to kay ina. Good evening, watching from Bulacan, kaluoy man sa napatay, wala gid nagtabang dayon siya. Arnett Flores Araman from Cabancalan City, Leon Noscoig. Sombray, good evening. Monitor lang kami sa Villa Estefania. Okay. Ano nga face ka mo, sir? Hoxon, gano'n ay, no? Leon Hoxon or Noel Leon Hoxon. Thank you. Sige, marilax ko gamay. Dala lang ka mo. Di pag-idog, pakishare lang. Sa aton nga live, kay balikan na patrol karon kompletohon. Tani ba si may name na to, no? 20, las 8:35. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa.
Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw.
Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, Sige, las 8:42, balikan tang patrol, siri material basi may ara kita sang update siring shooting incident mga kaksyon. Antes para manantanan na Brighton ni identify ka city Dayon city ang din ayon ang barangay nga nagpositive sa virus kag guro kada libot ni ka LGU timingan man guro may ara wala ga face mask taga Bacolod gasunod sa health safety protocol. Sige, thank you gid sa inyo sining mga komento ano. Sige, balikan ta patrol for a while mga kaksyon para ma-check naton kung kumusta. Barayo Ray, Action Braille yung tamyaw sa ilan ni Botsoy, Tagoy, B-Boy sa Barangay Pandanon DSB. Naka-monitor nga bisa naga ML sila. Bow. Sige, salamat gid dira sa inyo. Ano ng patrol? Action Alvin, balik sa imo. Action Alvin? Darigid lang. Action firing line. Action Alvin? Yes, action Bray, subong sini wala lang madugay na ginkuha na no ang bangkay sa sining biktima sa punerarya sa gindala na sa Abi Funeral Parlor. Now, initial action na Brian ang sa interview naman kagina kay nagabot man ang asawa Abi sang sining biktima no. Okay. And sa diin suno sa action na Brian ang iya gipositibo nga ginkilala sang asawa ang iya ang ini nga biktima alias Junjun senador 52 anyos. Action Alvin? Yes, sir. Ano ngalan? Junjun apelyido senador? Senador alias Junjun senador pero Rowie o Roby. Rio action Brian no. Rio Junjun senador namo sina. Rio alias Junjun senador 50 taga barangay Alisis. Pay dato gani? Ng Bacolod 52 anyos. 52. Okay. Alin ang biktima sa barangay 14 pauli na puntani. Now ang ining biktima action na Bray and sa pagpakig-istorya man naton diri sa iya sining asawa gin mentionar diri action na Brian ang iya sining bana na involved sa illegal nga droga. I-check naton diri action na Bray. Kay ginaka naton diri sa isa ka recorder Abi. Kay nanghulam lang kita sa recorder ni iya ano kay lobat naging katama pasensya gid kay lobat sige basta take your time action Alvin no. Ang ngalan sang victim while nagascan ka dira si Rio alias Junjun senador 52 anyos taga barangay Alihis. Halin sa barangay 14 papauli na kuntani and according sa iyang wife naka-involve giban ini sa illegal nga droga, no? Sa anong aspeto nga involved ini nagagamit, nagadoso. Galing subong vice versa naman action hands mo. Kung baligya ka, ati pihog na testingan mo ginaya. Sige. Pahayag sa iya sining asawa.
Action Alvin? Yes, action na Bray. Plastar gamay be kay layo ang tingog, plastar gamay be. Plastar ta gamay duwa action Bray. Ang pangalan is Rowie, no? Rowie. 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 Oo. Action Bray. Rowie, please. Dito siya. Saka, may alis. Barangay alis? Oo. Ano gusto ko pagkakinalap sa bana mo? Kontra na siya? Wala sa kontra, pero nag-interest sa illegal pero pinalagya wala na pinapangabuhit kay kadigil ko ka manicure ko ka balikya ko ya wala ko kusinti sa ganun hindi sa ako mapukan di wala ko mahimo dahil kay ko kinapangamuyo nang maluwas sa di subong yan di na ko kabalo di kita mo na tapos ito hindi ko mabaton talaga mabaton ko man kay iya may sila sa mo sana mo din niya nga pagkatanay hindi na ayaw kasi na kami at wala ba niya pansik mo pag may pagpapahos ko niya wala niya magalain sa tiyan ko tumalipong ko wala na kami na-prison sa inyo mamayara wala why ang malala na dugalain matya ko mato malipong ko singko pag-inom ka rektitor kasi bago mo lang ito nag-aayo man. Antes siya nag-treat sa illegal na droga, siya nag-agin siya prison. Ano ka nag-agin? Bata pa saya, ma'am. Tugay na. Isa pa lang bata namon. Ano nga ka? Nang marijuana, ma'am. Illegal na droga. Di ba maniya ka na doon? Rowie Senador. Alias? Rowie. Alias Junjun. Alias Junjun. 53, ma'am. Barangay Alihes. Action na Bray, action na Bray, no? Kay antes nag-upod ang asawa sini sa mga kapulisan sa idadom sa police station number 1 naka-chance sa pakita nga maka-istorya kay siya mismo ang positibo nga nag-confirm nga ang napatay ang iya sini nga bana action Bray. May kabataan to Action Alvin? Kabataan? 5 ang iya sini nga kabataan action Bray. Ang ining biktima, diin halin ni siya sa barangay 14. Nag-ano siya man? Pauli na kuntani dito sa area sang barangay Alihis ang ining biktima. Passing through this sining lugar sa Rosario, barangay 38 and amni action na Brian ini siya gilayon ang Gintero. Asto sa number kung pila ang suspect, sino ang suspect, kag ano ang gingamit ng suspect, amo ni karon ang ginausisa sang mga kapulisan sa idalom sang police station number 1. Why ta nakapamangkot anong trabaho sining victim Action Alvin? Wala ni siya trabaho nakapamangkot kita diri Action Bright. Amo ning una ta nga ginapamangkot sa iya although ang why ni siya trabaho halin sa pagwa niya sa prisuhan sa madugay ng panahon Action na Bray sa kaso man nga illegal drugs, marijuana pa Action na Bray ang iya sini nga kaso. So wala ni nag-obra kay pamangkot kong iya sa asawa sa dinso na sasawa ya siya lang ang nag-obra sa downtown area naga-manicure pero ang banaya wala obra. Okay, so why man kontra kumbal ito no why man kontra? Why man kontra? Although ginako mismo sang asawa Action na Bray nga ang ini nga biktima naga-engage sa illegal nga droga. Porti no. Sige. Sa barangay 14 nag-ano to siya? Why siya naka-mention na? Wala kita naka-usisa pa to sa kwan kay we have the information Action na Brian sa isa pa diriya sa bata nga nag-upod nga una nilang puluyan is 27 nagsaylo sa barangay 14 nagsaylo from barangay 14 to barangay Alihis Action Bright. So buting gani katatlo na nilang lugar nga ginsaylohan nga puluyan. So most probably basi may transaction sa dito o kunano ang iya sini nga gingkatuan kung sino ang iya sininga gingkatuan Action na Bright. Sige, kompletohon Action Alvin karon kag boss ipamatian dugang nga detalye sila. Salamat Action Alvin. Roger on that Action na Bright. Salamat gid with kay Action John Diaz sa pag-responder of course with Action Papangdiksuntahom kag Action Ninyo Bugina nga nagbulig man sa aton diri Action na Bright no sa pag-cover sa sining shooting incident natabo diri sa area sang Rosario barangay 38
diri sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Okay, halas kulo kompleto mga kaaksyon alin sa pag-umpisa kay na pila ka minutos nakaligad iniginlutang ang biktima hasta subong nga nakilalan. Aksyon Firing Line! Ang mga follow-up sini base may haras ang hot pursuit operation ng aton sini kapulisan mga kaaksyon kag badakpan man ang mga suspitsado. Aminado nga asawa nga hindi siya nagagamit sa illegal nga droga kag ang victim kaagi naman sulod sa prisuan. Aksyon Firing Line! Pero tiyan mo na ang balnaton kung may mga cases gidman mga kaaksyon ang nasambit yang kuan ining biktima dapat ipagi sa legal dakpon kag prisuhon liwat hindi kay pusilon kun ano gid man mga salayas ni. Action Firing Line. Sige, arang kapulisan ta mag-imbestigar sini. Anyways, hindi ka balita dulong sa aton sang DTX sa 500. Call Salvador Esperagosa, thank you gid sa pag-monitor. Feedback ko no ang signal ni Aksyon Alvin. Sige pasensya gid ma'am, thank you gid. Jewel go dapat lang gid patyon sa kay drugs ang negosyo ya. Hindi gura. Hindi gina pwede may ara kita hustisya sa Pilipinas kag korte. Action Firing Line. Pero ginarespeto ko ni Sir Jewel ang imo sining kuana, ang imo sining komento. Wala siya kontra, gali, kaluoy, maging patay sa kasong nagainga. Tong Borantuario, nagatamyaw man, Joven Panes, Chay Biring, Sam kag Tito Nonoy, Dilion, Choy Noel, Dilion, Nanay Angging Tatay Rene Dilion. Sige, ang iningabayin sa atong pagpangalagan maka-aksyon dulong naman sang life extension vitamin D3, pampabakod sang immune system. Action Firing Line. Pas pagid ang life extension ko. Action ends, mabaybay na lang ko lang alang naman magbalik pa dugay-dugay. Ano? May mga nabilin patadira pasensya gid sa mga tagpaminaw. Si Elisa Iliga nagamonitor man sa Rimatrion. Upon sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpangunan ng Action Rex Cantong, Station Manager sunod na magbanwa sa technical side via Action Hendres Pulgar. Action JM by kinangaton sa ni IT Expert. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Salamat man with Action Dale Salazar nga ato naging partner tonight mga ka-action. Ini naman sa Action Brian, more than nagapasalamat gid. Maghilibati tabwas aga pa sa Action Hotline 8 to 9:30 kag buwas naman sa Action Night Action Firing Line rather. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.